Oh, kardom. Neli men Serlongkiri Porong Pharsenot Hempi, jasemet pini neli karjap ladak Hamren along sipilong si karjap. Karju ponji lake isi kenang uniform mate labangso achoi pindeng sumpot alangtum pekok pitami lake isi langdam menang lake isi ke prekjak apinak lasi Karbi apindeng sumpot kali lasi labangso aputhak klardak pen kachini aphan neli arju ponpo. Kipu vegi abang uniform alam abang hedi. Amat laso ape abang mo pen ta pulo anut anut korte atum ta pulo je laso ape chokche pu ahok. Sitame netum aphan pine pejang phong pejang et pen le nangpi puson netum ta isi Karbi dress lo. Non abang ke laso ape abang ke nelitum ke chekok ingtungte lapen chekok haihe pusi anuttin ta kipulo. Lasi nanglar nang labang ke. Karbi sik sidur sikpik pusi pute ahom adeng ke chingthang abang avelo sar, non adin ke Karbi te Karbi dress nangpo. La laso, Karbi aphan laso ke lam lo he, laso lam lo non ta kipuji pu abang ke hedi, lasi Karbi dress abang nanglar te pu ya. Lapen ke nelitum ke ICDS pusi kachetok aphrang pen ta ICDS. Amat non abang nanglar thulo Poshan, Poshan tracker. Amat laso Poshan tracker abang netum kadokave kaita laso Poshan tracker along pensi mobile along kam klem nang, lasi netum aphrang ke ICDS along lason kali register si netum maintain nang, non abang ke laso mobile along pekok pen ajok netum kesung thektik. Nanglitum aphan mobile nangkeron to, laso mobile pen netum internet kam klem ime ma? Heno lasi, lasi kadokave sami net avedet ko laso Poshan ta netum ingpuno. Ingpuno pen ajok anpar abang supervisor, latum abang nangpupo cholo nangtum klemkledet. Ba kosonlo nangtum pin ke nangleledet. Supervisor, CDPO atum abang nang-arjulo pulote netum abang thak athe avedet titi. Lasi la net avedet pulote netum klemnodak mati. Amat lasi klemnodak titi, lasi mobile abang ta nanglar nang. Jongsi klem nanglang pulote mobile nanglar nanglang. Mobile abang ke labang chokche lapen uniform nanglar nang lalo. Labangso bainong, bainong kepabani aphuthak netum ningkan ko-an si nelitum chesongtang? Nelitum chesongtang ke ningkan kethom ke nelitum chesongbomlo, sitame non an tame, nelitum Karbi Anglong CM sitame nelitum aphan non an ta lamchak nangpipe lang je nangtum aphan nangpipo council pen la-an nangpipo pu abang nelitum aphan non an ta nangchak thekthe lang. Pen bainong abang nelitum chesong lang, alanglitum jongsi laso apot non an ta lapu nangpachokche nelitum chesongbom, chesongbom laso chiklo jutkok ma ingtonkok pu kali, nelitum ke la bainong nangbat betik ma nelitum ke chesongbompo. Achu ke, achu chiklo nangtum aphan labangso osomar aphan kepine labangso ahormu ke cho ahormu nangron. Labangso ahormu ke osomar anta choche ning vangrang anpin pu labangso ne, mo pen lamthe along lasi labangso aputhak ko-an ahok lo? Laso alamthe ke ahok lo. Athema nelitum rong pidampo, ajahak atum abang ke apok sodet, ajahak atum abang ke aning vangdet, lasonsi netum aphan report nangpidunlo rong pen. Pini kechesong aputhak. Pini kechesong pen abang ke mane lahai kechesong ateng pen sir, EM, CM sir lapen Rina Terangpi atum aphan sitame laso kechesong pen mai nangpajundun nangpo lapen nelitum ke laso kechesong abang ke longle tik ingtontelo, lasi nelitum sop chingrumpet masi pini ke ladak arjaplo. Nangli ahin pila puji? Neli ahin pen kipuji abang ke nelitum ICDS atum petiri mate atum ke netum aphan ke lake bainong nangbatvek nangpo, nangbat betik ke chiklo jon pen pardas tame netum ke anong arni pen hangchot sa chesongletpo. Tor ke ahem sa dampo, CM ahem seta Rina Terangpi ahem sa dampo sir. Nangli ahin pila puji ke pini kechesong aputhak? Pini kechesong aputhak ke nelitum pulo la bainong abang nangbatvek nangpo. CM aphan ta choningrilo lapen ke la itum social welfare along Rina Baideo aphan ta choningri lethotlo, la bainong abang nangbatvek nangpo, la 16500 ke nelitum ke hem suli un-e. Athe mane netum sang non ador sopiklo lake arnisi alangtum, Baideo atum ta lake bojar kakuri ta 5000 kalisi alomso kangni pen ta 5000 6000 ta alangtum ke bojar along ta pa-ik un, nelitum abang ke chiklo jon abangsi netum ke solai ponai. Nisomar do BMA kaporhi atum ta lahai atum aphan ta fees konatlo konatlo itum, poisa ahut pen tangka rampo, netum aphan tangka nangparam ahai abang ave. Nangtum ke adormaha si nangtum ke 16500 vet, kosonsi nangtum aphan ahut tangka nangkepipo. Anke netum ke poisa choramre te netum ke nisomar lo pacharli thekthe. Athe mane bainong nangbat nai pusi netum ke lasi chesongbom, chesongbom lako an society netum chesong ala la. Mane non pining aningkan pen ke osomar atum sitame rong sitame aning oirui asonsi dolo he. Hala picket ahormu nangkepi ma rong asor. Ajahak ke laso pen cho pen apok keso atum ta do ta ho. Ajahak ke mane aphu karting atum ta do ta ho. Mane laso ahormu nanglelo pote netum aphan rong aphan nangronri pusi nangkipu. Rong asor ta mane osomar atum aphan ta mane laso ahormu nan anta netum kecho chebikok pu atumsi netum aphan mane nangkethan abang ke-ong. Ma laso ahormu nan ta choche bikok pen netum kacharjulong pen netum ata chojinso meme ba chotherak meme lasonsi nelitum dolo, masi kam ta rong ta mane arnivangsi netum vet endam nang, arnivangsi home visit dam nangji. Laso home visit kedam ahut abang ke laso picket ahormu nangpudunpo, netum rong ta damnodak asonsi netum dodolo. Theklong. Okay, kedamtang ke dali sang lo hoi sinai pi amat osomar atum aphan kepi tame, penang an ok pran ingtang-i lasi, kedamtang ason dali sang tong kemeji ma abang ke, kopi kepisi kemeji? Kedamtang ason dali sang ason nangkeronsi keme, lasi osomar aphan ta khisuri netum adavang ta mane class dolo pote netum tunpipo. Lasi osomar atum ta api apo pen kechenglok osomar atum ta ok apran miphun asonsi netum chetheklo. La bainong bat bebom te nangtum ra long Rongkhang pen Rongkhang ahin pen kopi achesong dengji? Nelitum ke bainong bat bete ke netum ta isi committee do, la Anganwadi pu atum an isi committee do. Jongsi laso bainong si nangbat betik pote netum ta chesong bomji, anpen isi committee netum ta la Anganwadi pu atum an ke netum committee do, lasi jongsi sir atum ba Tuliram sir aphansi choningri, alang alongsi non election apor alongsi alang nelitum aphan bainong nangbatji pulote netum ansose amahang pathe thuji, ansose paklar thuji, ansose alangphan pahai thuji. Lasi anpen la uniform pahormu abangke mo pen ta thanpiklo he. Sitame uniform nangpi puson netum aphan apekok chok. Achoi nangpipe, api nangpipe, sitame netum dormaha 4-6 hajar dormaha pensi netum pekok chiri nangji. Pekok abangke nangpilo, office pen nangpilo sitame choi netum chiri nangji. Pini chiri nang, vankok chiri nang. Anke adormaha 4-6 hajar ve. Netum dormaha aphan apoisa te netum osomar aphan ma kakhorosji. Netum choi pelo ma netum uniform lo ma netum kachiri nangji. Laso dormaha 4-6 ke netum ke ajat ta dor-i-e meeting dun-idetlo lake. Kardom, neli kethandunji ke nelitum mini atum akesung alamsi chethandun ingtung. Keklem nangji ke la full fledged atum keklem nangji ateng. Sitame nelitum ke helper kavedet pen ajok machine kechepon sitame netum ke la penang an akardik sitame dokok apotsi netum weight machine, high machine la height ke-en lahai kadokave a-machine chepon nangji, nelitum kostopik. Athema nelitum rong dak Hamren angkang arlo ke rong sitame plain kali, nelitum ke edon pen edon ke ingtuipik ingdaipik, lasonsi nelitum ke arleng arloksi netum karlu nangji, kehir nangji apotsi nelitum jasemet pet hormu kechepon abang kostopik apotsi harpal lason nelitum aphan sitame mini pu abang ke kalidet si nelitum aphan sitame full fledged pu abangsi harpal sitame donangpo, lasi nelitum choningrilo. Oh, kardom, non neli karju thuji lake labangso phone kepi pen alangtum internet akam keklem-i nangji pen labangso internet akam keklem-i pen ko-ansi labangso a phone ador keso lapen a phone ador keso pen ador kekom pen ko-ansi latum net akam keklem-i alamthe abangke non ke Digital India akai mat labangso asitin mate asontin name labangso net pensi mate internet pensi sai klem-i nang, lasi labangso a phone aputhak nangli ahin pen kopilo puji ke? Laso phone nangpi pen neli thang akam ta soli-edetlo. Klem-i nodaklo. Akam abang nangpi ke sob online si palut nangji, osomar amen palut-i nangji pulo, amat anpar ke lut-i-edetlo. Anke a-date nangpi ke pa-an helo last date pu. Sitame neli belek neli phone, belek a-phone si neli hem asor nangnampisi, belek a-phone pensi neli kam pachun-ilo. Nangli narong penlo? Birmaini pen ha, Inglong. Inglong. Net do ma hadak, network do ma? Ave. Network ta ave, dak Hamren vang nang. Ha, Jio non dolo he. Seta halaso kecheng ahut ke avedet mati. Lasi kene net ta avedet apotsi hadak rong kedo pulote neli thang akam ta chun-i-elo. Amat net kedo-an dak Majar alum an vang nangpo. Hadak anta asap sap vet net kelong. Anpar ke neli belek a-phone namthusi dak Hamren an vanglote nelitum dak Hamren Poshan Tracker akam nelitum nangklemsi pachun-i-ilo. Hadak ke gari ta lele lapen habit Inglong arlok kedam ta sungpik. Hormu nangkepi ta nelitum chepon un-e-e. Dak Rumphum abojar an, bojar agari si ponpo. Ha Rumphum abojar paso namtukpo. Hadak pen ke ako inghor ponthu nangpo. Lasonlo. La mobile phone nangtum aphan nangpi ke ningkan ko-an nangpi tang ke? Ningkan hini lo. A-phone ke heno ne ba pine ber nusi pisa lason ave ma? Henolo, hang pikpiklo. Phone keche-callji anta hang pikpiklo. Anke kosonlo online pen kethap thekpo ke. Amatsi nelitum halaso phone ke neli ke use jedetlo. A-phone lason helo, thangta chingki-ino. Chingki-idop aphan keme, seta online akam ke thangta soli-edetlo. Lasi neli ke laso phone ke bikoklo, asi kaprek si neli hem asor nangnampi thuronglo. Nangkepi pulote mesen nangji. Akam klem nangji pulote net use mesen a-phone ador keso si nangpi nangpo. Oh, kardom, nelitum ke full fledged atumlo, anke helper ke nelitum ke keklem nangji ke, ketok kelang pini lahai online phone haihui abang ke nelitum ke klemdun jok he. Sitame nelitum ta la school along lelo pulote netum osomar aphan anap koirai osomar aphan ta anap ven nangji, ha mane achung chingsok sedet ta achung sok nangji, amat lahai aputhak nelitum ta keklem nangsungpik, lasi worker atum ko-an ma kelong laso adung arai kelongdun nangji nelitum ta, non ke achitim si nangramdakpo anke nelitum ke thangta kali. Anke keklem ke nelitum ta sakori pupo, anke isomar atum abangke nepei sakori do pupo, nangpei sakori do pute. Kopi apotlo nangke son ahormu ta longlelang, nangke fee ta pilonglelang ma, lason ta kipu dokok ti, amat nelitum chotherak meme. Amat laso alam si neli ke kachethandunji si kangtung. Non nelitum ani dothu la serangli, Chinthong Rongmandu asor tame kopi akesung do labangso ICDS along keklemdun pen, labangso ICDS keklem ador ha pen ko-ansi alanglitum hemtun isi kachoboche along alangtum akerap kelong. Labangso aputhak klardak pen isi kachini aphan alangliphan isi arju ponpo, lasi nangtum akesung aputhak chethan tate. Ahok lo sir, nelitum la non Anganwadi workers pu, nelitum aphan nangpeklemlo, nelitum aphan nangpilo, nangpithulo, aphi setame dormaha aputhak ta nelitum aphan 600 na nelitum solaisi un-e. Athema neli somar ta kaporhe do, lapen ke nelitum, neli hem, lapen ke neli methang non ason meeting shooting kedun pen ta nelitum lapen ke solai un-e sir. Athema nelitum aphan bainong nangbatlo pulo tangte, isi ke lalo bainong nangbat nangji, lapen isi office akam jongsi klem nangji pulote nelitum aphan phone me-et nangpi nangji, lapen isi nelitum Karbi, nelitum Karbi, nelitum aphan uniform nelitum aphan lar nangji. Sila